la bague. Tout là-bas, dans le nord, où sa famille règne, dès que l'heure du matin d'un frais brouillard s'imprègne, et que, dans les sapins, passe un souffle hivernal, le prince héritier tousse, à la fièvre et va mal. Aussi restera-t-il tout l'hiver, cette année, en Provence, devant la Méditerranée. Tout l'hiver, pourra-t-il atteindre le printemps, car il se meurt, hélas, cet enfant de 20 ans, qui, frileux au soleil, les genoux sous un châle, roule sans cesse, autour de son doigt maigre et pâle, une bague trop large et, l'œil atone clair, regarde déferler les flots bleus de la mer. Le médecin, non loin du fauteuil à bascule, fait les 100 pas. Parmi le monde qui circule, monde des stations d'hiver, des villes d'eau, promenant à travers l'Europe le fardeau du plaisir monotone et de la vie oisive. Tous sont émus devant la souffrance pensive du jeune prince, et tous voudraient, par vanité, distraire Monseigneur. Mais nul n'est présenté. Et si quelqu'un discret ose, avec politesse, dire au vieux médecin « Comment va son Altesse ?» Choqué par ce sans-gêne inconnu dans les cours, le docteur sèchement répond « Mieux !» Et toujours, roulant son diamant entre ses doigts exsangues, le malade, qui sait pourtant toutes les langues, se tait et, sous le plaid au pli droit de linceul, reste devant la mer seule, royalement seul. Qu'il a de souvenirs, le prince à l'agonie, devant l'impitoyable et sereine ironie de l'abîme d'azur du golfe éblouissant. Qu'il a de souvenirs, quand le soleil descend vers les monts et quand l'or empourpré de son orbe touche les stériles noirs qui lentement l'absorbent, car il est l'héritier d'un trône et d'un grand nom. Il naquit, salué par 100 coups de canon, qui du château royal firent trembler les vitres. L'Europe entière a pris son nom et tous ses titres. Au baptême, la cour en habit de gala vint en foule, et le vin pour le peuple coula. Dans son berceau paré d'un large ruban d'ordre, dès qu'il ouvrit les yeux, l'enfant put voir se tordre en courbettes les dos souples des courtisans. Et plus tard, quand, chétif colonel de 10 ans, il passait sur un barbe aux allures très douces, devant ses grenadiers hauts de 5 pieds 6 pouces, leur glorieux drapeau s'inclinait devant lui. Mais le pauvre phthisique, en son frileux ennui, chasse ses souvenirs d'une enfance splendide. Toujours il se concentre en son rêve morbide et songe, d'un regret unique et consumé, qu'il a 20 ans, qu'il meurt et qu'il n'a pas aimé. Sur cette belle plage où sa grandeur l'isole, il est pourtant quelqu'un qui distrait et console cette triste poitrinaire au soleil se chauffant. C'est une pauvre fille, encore presque un enfant, qui, nu-tête et pieds nus, mais jolie et si fraîche, attend là, chaque soir, le retour de la pêche, afin d'aider son père à porter les paniers. Ils ont fait connaissance un de ces jours derniers, au bras de son docteur pendant sa promenade. Le jeune homme admira ce beau teint de grenade, ses cheveux lourds et noirs, ce corps svelte et hardi, et ses yeux brillaient à la flamme du midi. Il sourit, et l'enfant, ignorant l'étiquette, timide, mais avec une grâce coquette, vint lui donner la fleur qu'elle avait à la main. Le prince lui fit signe encore le lendemain, et depuis lors, on voit, sur l'élégant rivage, au pied du moribond, cette fille sauvage, qui rêve en tamisant du sable entre ses doigts. Comme le brun enfant ne sait que le patois, il ne lui parle pas, mais c'est sa camarade.
Elle lui dit les noms des barques dans la rade, dont les voiles en plein azur ont l'air d'oiseaux. Il lui chante tout bas des Noëls provençaux. Sans doute, ce n'est pas bien amusant pour elle, mais elle agit ainsi par bonté naturelle, par charitable instinct de son cœur innocent, et pour faire plaisir à cet agonisant. Or, un soir qu'il était là comme d'habitude, le Mistral eut soudain une haleine plus rude. Le docteur dit « Altesse, il faut être prudent, rentrons ». Le prince était heureux en regardant le bel enfant du peuple à ses pieds affaissés, et, pour lui plaire, il eut la gentille pensée de lui faire, là, tout de suite, un cadeau. Lequel? De l'argent? Non. Et pourquoi pas l'anneau qu'il tourne sur son doigt séché par l'anémie? Alors, il prend la main de sa très humble amie et, retrouvant encore un sourire charmant, il veut lui mettre au doigt le noble diamant. Mais elle a tressailli, prise d'une peur vague. Que lui veut ce mourant qui lui donne sa bague? Grand Dieu, se fiancer avec elle. D'un bond, elle est debout. Elle a l'horreur du moribond. Et recule, et dit non du geste et de la bouche. Le prince a bien compris. Il se lève, farouche, prend le bras du docteur et rentre en sa villa. Mais le soleil couchant est très beau ce soir-là, et parmi ses émaux et ses orfèvreries, les nuages là-bas semblent des armoiries. Le rêve du malade y croit voir le blason, très illustre, qui fait l'orgueil de sa maison. Ouais, ce nuage noir, c'est très reconnaissable, le lion sur champ d'or, le grand lion de sable. Et cet autre, si blond, que surmonte une croix, figure dans le ciel la couronne des rois. Le jeune homme, malgré le spleen qui l'enveloppe, se souvient que tous ceux qui règnent en Europe seraient fiers d'allier leur sang avec son sang. Et sombre, le front bas, pensant et repensant à l'outrage qu'il vient de subir tout à l'heure, le phthisique se dit qu'il vaut bien mieux qu'il meure, puisqu'une pauvre fille, à lui, prince royal, a refusé ce soir un anneau nuptial.